Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo pena zanfan, me souvan mo afekte par sa kan mo trouv mo bann fami ena. Ki mo bizin fer pou vinn for? Mo ena enn bon misie, alhamdulillah, ki konpran mwa. Toudabor, ser an Islam, mo fer dwa pou ou, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn ou lapasians, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer ou pas dan so tes, e ki li rekonpans ou enn rekonpans meyer dan axirat. Kone toudabor ki Allah subhanahu wa ta'ala, par so sazes, li donn selwi ki li anvi zanfan, e li fer leres pa gagn zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Shura, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Shura, verse 40, verse 50, "Lillahi mulku samawati wal ard." Pou Allah, le royaume des cieux et la terre. "Yakhluqu ma yasha", Allah li kre sa ki li anvi. "Yahabu liman yasha inathan", Allah li donn sa ki li anvi bann tifi. "Wa yahabu liman yasha adh-dhukur", e Allah li donn sa ki li anvi bann garson. "Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha." Oubien Allah subhanahu wa ta'ala li donn ena dimoun, garson e tifi. "Wa yaj'alu man yasha aqiman", e Allah subhanahu wa ta'ala li fer sa ki li anvi infertil, ki pa gagn zanfan. "Innahu alimun qadir", Allah li konn tou, li ena kapasite lor tou kiksoz. Allah ena kapasite pou donn ou zanfan, me Allah subhanahu wa ta'ala li teste dimoun. "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin." Allah pou teste zot dan tou kiksoz, dan lafreyer, dan nou lasante, dan nou larzan, dan tou kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou, "wa bashshiris sabirin", donn bonn nouvel bann ki ena pasians. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li konn meyer. Parfwa ena dimoun, li ena zanfan, e sa vinn enn benediksion pou li. Parfwa ena zanfan, sa vinn enn pinision pou li. Parfwa, pena zanfan, enn benediksion, me petet ou pa pe realiz li, kapav li ti enn benediksion, si ti pou gagn zanfan, li ti kapav vinn enn droger, li ti kapav vinn enn kriminel, li ti kapav touy ou, kouma ou tande de zour an zour, kouma bann zanfan fer ditor zot fami. Alor, tousala, nou pran li le pozitif. E answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan nou pans faver Allah lor enn dimoun, nou trouv faver Allah lor enn dimoun, get bann ki pena. Kouma ou ena boukou koumsa, ki pena zanfan. Alor donk, nou get sa ki pli mwins ki nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn misie, enn bon misie. Ena pena zanfan e li pena misie. Ena li pena zanfan, li ena enn move misie dan so lakaz. Alor tousala fer nou, vedir, konpran ke Allah li fer toultan dibon, Allah, dibien, Allah kontan nou. E inshallah, mo donn ou enn bonn nouvel. Si, inshallah, ou fer bon, ou rant dan paradi, Allah subhanahu wa ta'ala met ou dan paradi, si ou anvi ena zanfan, ou pou ena zanfan dan paradi. Inshallah, ou pou donn nesans dan paradi, kouma finn mansione dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou pou anvwat fami, ou pou donn nesans, ou zanfan pou grandi an enn klindey. Pa bizin atann 9 mwa, pa bizin soufer, pa bizin nanye, ou pou ena zanfan si ou le dan axirat, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Si mo ena 50 000 ki mo'nn ramase, mo'nn fini tir zakat ladan, answit kas la inn reste parey, pa'nn azoute. Eski sak lane ki vini, mo bizin kontigne tir zakat? Normalman, frer an Islam, nou bizin konprann kiksoz ki tre sinp. Kan enn dimoun ena enn som larzan, dan Lislam, nou napa gagn drwa gard larzan kom trezor. Nou pa gagn drwa gard larzan kom trezor. Swa ki nou depans larzan la, swa ki nou servi li ek lezot dimoun, nou ed lezot dimoun, swa ki nou investi li, nou friktifie larzan. Me gard li kom trezor, ki li, ni li profit mwa, ni li profit lezot, ni mo gard li koumsa mem kan mo mor, lezot ki dilapid sa larzan la, sa pa gagn drwa, li pa enn akhlaq enn mizilman. Pou set rezon, Allah subhanahu wa ta'ala finn met zakat mem lor bann larzan ki stagnant, ki res koumsa mem. Alor donk, sa ki ou bizin fer, ou bizin tir ou zakat, e kan ou pe tir zakat la, kone, frer an Islam, ke larzan la, li pa diminie li. Ma naqasat sadaqatun min mal. Ninport ki larzan ou tire dan le nom d'Allah, li pa diminie ou larzan. Swa ki Allah li konpans li par barakat, li protez ou kont bann maler ki ti pou arive, swa ki Allah subhanahu wa ta'ala, avek sa larzan an mwins la, Allah fer ou benefisie plis ki ou ti pou ena. Kestion swivan. Enn koup, zot ena drwa al promne tousel, san mem amenn zot paran? Sa tifi, si tifi la pe sorti ek so misie, e li pa amenn so mama, papa touletan, mama la, papa la koumans afekte, parski zot tifi pa'nn amenn zot ansam. Me parfwa, zot amenn paran la, de lapar de SR. Alor, sa, se enn kiksoz tre konplike, tre sansib. Toudabor, mama, papa la bizin pa fer sa kalite atitid. Fodre pa ki nou fer ditor nou zanfan dan sa fason la. Parski enn misie, enn madam ena enn privacy. Enn mama, enn papa, li pa kapav vinn enn fason, enn difikilte pou so zanfan. Malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir akonpagn mama la, papa la dan lavi, pa vedir ke sak fwa ki sorti, bizin amenn zot. Alor, li vinn enn difikilte. Parski enn moman de privacy, enn misie, madam bizin ena. Parski ki apel lavi misie, madam si pena privacy? Me selman, nou napa gagn drwa fer leker nou mama, papa fer mal. Nou napa gagn drwa anbaras zot. Si zot pe afekte, nou pran pasians, nou amenn zot. Me antretan, ki nou fer, nou pran pasians, nou amenn zot, me sa ki ou bizin fer, ou bizin fer enn imam vinn koz avek mama, papa. Oubien fer enn imam fer enn kozri lor la, pou mama, papa, vedir, ekoute, petet zot pa pe realize ki kalite ditor zot pe fer sa zanfan la. Parski demin, misie la kapav kit zanfan, kit madam la. Oubien kapav agase, kapav fer problem ek madam la. Parski enn misie, be, pa so mama, so papa sa, li pou anbaras li, li pe ser kwi dan enn fason parle dan nou langaz. Alor, li pe vinn donn difikilte. Alor donk, petet mama la, papa la pa pe realize par zot laz. Alor, sa ki bizin fer, se ke bizin fer enn gran dimoun, enn imam, par exanp, enn alim, vinn koze lor mimbar oubien dan kozri, oubien koz avek zot personelman pou explik zot, enn manm de lafami bizin vini, pran sa lor li, fer koz ek mama la, papa la, pou zot konpran, avek tou respe e avek tou sinplisite pou zot kapav konpran, inshallah, san ofans zot. Inshallah. Kestion swivan. De lapar de nou frer Ousmane Ramdine, si mo'nn gagn kelke peyman 21 avril e dan sa mwa Ramadan pou enn travay ki mo finn fer, eski mo bizin azout sa dan mo larzan pou mo tir zakat? Par exanp, si enn dimoun, li ena 200 000, li bizin tir zakat. Finalman, mwa ki li bizin tir zakat, li gagn larzan re-rantre 50 000. Eski li bizin azout li lor 200 000 la, fer 250 000 tir zakat, oubien tir zakat lor selman 200 000, lerla li al pran sa 50 000 la, li atann lane prosenn, si li'nn reste? Li depann ki ou travay. Si ou travay biznes, ou enn biznesmenn, savedir larzan la, ou ti demar avek enn kapital, avek sa kapital la, ou larzan inn friktifie, ena larzan ou'nn gagne, ena larzan andeor, ena larzan rantre sorti, ena bann klian ki vini donn ou enn travay zordi pou demin, tousala, vedir enn sel larzan. Si dan sa kalite sitiasion, alor sa ki ou bizin fer, ou bizin azout sa 50 000 la, par exanp, sa larzan ki ou'nn gagne, azout sa avek ou larzan ki ou ena, ki ou sipoze tir zakat, lerla ou tir li dan so som total. Me si ou pe dir, ou enn dimoun ki ou ena 200 000, ou travay profeser, oubien ninport ki, ou travay mem enn biznesmenn, ou ena 200 000, ou bizin tir zakat. Enn dimoun inn donn ou kado 50 000, ou mama inn donn ou enn kado 50 000 roupi. Eski ou bizin azout li 250 000 tir zakat? Non. Parski sa, se enn larzan indepandan, se enn larzan dan lot sours. Lerla, sa ki ou fer, ou azout li dan ou kont, sa larzan la, lerla, li so zakat, li rotasion enn an. Savedir se lane prosenn ki aplikab zakat lor li. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi kone eski enn madam gagn drwa met aktar ou parfin dan lakaz aswar avan li al dormi? Eski enn madam, kan li manze oubien kan li fer sehri, li oblize met horni lor so latet? Enn madam dan lakaz, li gagn drwa met parfin parmi so mahram, so misie, so zanfan, so frer, so mama, so papa, so neve, pena okenn problem, met parfin, li al dormi aswar, lizour, lamizourne, pe inport ki ler, pena okenn problem. Parfin oubien aktar. E eski enn madam, vedir, bizin kouver so latet avek horni pandan sehri ek iftar? Non, pa exist sa. Me si li'nn kouver, tan mie, me selman pena okenn kondision, pena nanye de preferab ladan. Dimoman ki dan so lakaz, li abiy li desaman, me pa neseser ki li met horni. Kestion swivan. De lapar de nou frer Riaz Abdul. Salam aleykoum, eski gagn drwa pran larzan lintere pou pey kontravansion? Ou napa gagn drwa pran larzan lintere pou pey kontravansion, parski apel sa ou pe servi larzan lintere. Larzan lintere, se debarase. Debarase vedir kwa? Debarase vedir an retour ou pa'nn gagn nanye, ou pa'nn profit nanye avek li. Kan ou pe pey ou kontravansion, ki vedir ou pe profit enn benefis, ou pe gagn enn benefis avek li. Lanplas ou ti bizin tir ou larzan, ou pe servi larzan lintere, ou pe servi li finalman. Alor donk, ou pa gagn drwa pran larzan lintere pou pey lasirans, pou pey lamann, pou pey bribe, ou pa gagn drwa. Sa ki ou bizin fer avek larzan lintere, ou donn sa enn dimoun mizer, ou debaras li avek enn dimoun mizer. Kestion swivan. De lapar de nou frer Mohammad Anzar Kan Karatali. Alor, zot pe dir, zot dir pa fer bida, me enn gran mazorite bann dimoun ki swiv tawhid, zot pa pratik sa sunna ki nou profet inn pratike, ansegne, kouver latet, fer namaz. E pourtan, zot mem ki ansegn sa. Sa, se pa enn inovasion, sa? Alor, toudabor, frer, inovasion, Pa vedir, ki vedir inovasion? Inovasion vedir, mo invant enn kiksoz ki ena pena. Sa vedir, mo pe fer enn kiksoz dan Lislam ki pena. Isi pena invante isi. Isi ena pa pe fer. Vedir pa pe fer sunnat. Alor, kan enn dimoun invant enn zafer, sa vedir li azout enn kiksoz dan larelizion. Sa apel sa bida. Li azout enn kiksoz ki pena dan larelizion, li dir sa se din. Sa se bida. Sa se inovasion. Me isi, enn dimoun pa pe pratik enn sunna. Alor, toudabor, li bon ki mo explik ou enn zafer, ke dan tou le kat mazhab, mazhab Imam Abu Hanifa, mazhab Malik, mazhab Shafi'i, mazhab Hanbali, personn pa dir ki li faraz pou kouver latet pou fer swalat. Ki vedir, si enn dimoun li pa kouver latet, li fer so swalat, so swalat konte, pena okenn sawab li finn perdi anplis, anmwins. Vedir, li pa afekte so swalat dan okenn fason konsernan so rekonpans. Me selman, eski met kouver latet li meyer? Biensir, kouver latet li meyer. Kouver latet, se enn sunna. Sunna ki vedir? Sunna vedir kan mo fer li, Allah finn rekomann mwa fer li, si mo fer li, mo gagn rekonpans, me si mo pa fer li, mo pa gagn pese. Sa vedir, selwi ki fer swalat nitet, li perdi sunna. Li perdi rekonpans sunna. Sa vedir, nou bizin rekomann dimoun e ankouraz dimoun kouver zot latet avek enn bone, avek enn latwal, kouma bann Arab mete, avek enn imama, pe inport, nou kouver nou latet pou enn zom, li sunna, li rekomande pou kouver latet. E enn kiksoz ki ou'nn dir ankor, bann tawhid. E sa parol la, mo pa tro krwar ladan, mwa. Parski pa vedir kan dimoun dir li tawhid, vedir li tawhid. Pa vedir kan dimoun dir li sunnat jamaat, vedir li sunnat jamaat. Enn dimoun dir li sunnat jamaat, apre li tom san konesans, parski li'nn sou, li'nn bwar, li'nn sou anba laboutik. Eski apel sa sunnat jamaat? Me selman kan li leve, li dir ou li sunnat jamaat. Eski vreman sunnat jamaat sa? Enn dimoun li apel li tawhid, me selman li al kot sorsie, apel sa tawhid? Alor non, pa sanz nanye dan realite enn dimoun. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala gete, ki li gete? At-taqwa. At-taqwa hahuna, taqwa ki ena dan ou leker. Taqwa ki ena dan ou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala li get ou taqwa. Eski ou pe obeir Allah? Eski ou pe obeir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ou apel ou tawhid, ou apel ou sunnat jamaat, ou apel ou salafi, ou apel ou jannati, ou apel ou sahaba, apel ou ninport ki zafer. Tousala pa pou inflians Allah sa. Sa ki Allah pou gete, hiya a'malukum uhsiha lakum. Sa se parol Allah, hadis qudsi. Ya ibadi, hiya a'malukum uhsiha lakum. O mo bann esklav, se zot aksion ki mo pou pran kont zour qiyama, ki mo pou ziz zot. Donk, alor, e res lwin avek sa bann tit, sa bann non ki pe diviz lakominote. Sa bann non la, bann oulama ti servi sa pou enn nesesite. Azordi, sa non la pe vinn enn sours de divizion ant bann mizilman, sirtou dan bann minorite. Nou pe diviz lakominote, nou pe fer lennmite ant dimoun atraver bann non. Plito, nou retourn ver Koran, nou retourn ver sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li meyer pou noumem. Kestion swivan. Salam aleykoum. Si nou koz enn dimoun sa koze la, si nou koz enn dimoun so koze, san ki nou pronons dimoun la so non, e personn si pa kone kisannla sa, eski enn ribat? Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn defini ribat, li dir, "Dhikru akhaka ma yakrahu." Kan nou koz nou frer kiksoz ki li pa kone. Savedir kan ou pe koz konsernan enn dimoun, alor dan sa moman la, eski dimoun kone kisannla? Si dimoun pa kone, pa apel li ribat. Si dimoun pa kone apropo kisannla ou pe koze, pa apel li ribat. Me selman si dimoun okouran apropo kisannla ou pe koze, mem si ou pa finn mansionn so non, apel li ribat, savedir ou finn koz move lor ou frer. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo ena respe pou ou. Pardonn mwa, mo pe demann ou enn kiksoz personel, me eski li vre ki ou finn sispann parl Arabi, kouma sertin pe dir? Jazakallahu khairan, de lapar de nou frer Yasin Modar Bakas. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pran nou sarz. Nou destin finn fini ekrir. Li pa ti enn kiksoz nouvo sa, frer an Islam e ser an Islam, ki ena dimoun fer konplo kont lezot, enn mizilman fer konplo kont enn mizilman, par vanzans, par zalouzi, par laenn, par rivalite, finn ena toultan sa. Kan nou kit lepok sahaba, apartir lepok bann tabi'in ziska yawmul qiyama, toultan pou ena sa, mem parmi bann dimoun pie. Mem parmi bann dimoun pie. Si ou lir listwar Imam Bukhari, ou pou trouve ki kantite traizon bann bon dimoun mem finn fer anver li. Par zalouzi. Par zalouzi, komie dimoun fer. Alor, li pa pou arete sa. Si lepok Imam Bukhari, bann dimoun pie, bann alim, finn ena traizon anver lezot alim. Alor zordi, frer an Islam, nou pa dan lepok Imam Bukhari, eski pa pou ena sa? Alor toultan pou ena sa, ki dimoun pou fer konplo par zalouzi, par laenn, par fristrasion, tousala pou ena sa. Me selman sa ki nou kapav dir, se ke, alhamdulillah, mo rizk dan lame Allah, kouma nou tou nou rizk dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki desid ki pou ariv nou demin. E nou bizin, nou iman, nou satisfe sa ki Allah fer avek nou. Vedir ki nou plas nou konfians dan Allah e nou demann Allah toultan so proteksion. Nou demann Allah protez nou nouritir, protez nou travay, protez nou loner. Se sa ki nou demande. Leres nou kit dan lame Allah. E nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, "Waj'al tha'rana ala man zalamana." Retourn sa, vedir lemal la lor selwi ki pe fer inzistis lor nou. Alor, donk, desann to pinision lor selwi ki pe fer linzistis lor nou. Nou demann Allah proteksion, nou demann Allah siport nou. Se sa ki nou fer, apar sa ki nou kapav fer. Leres nou kit dan lame Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Sourat Tawba, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Sourat Tawba, verse 51, "Qul", dir zot, ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, "Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Dir zot ki nanye pa pou ariv nou eksepte sa ki Allah finn ekrir pou nou, "Huwa mawlana." Allah nou alie, "Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun", e se lor Allah ki bann krwayan plas zot konfians. Alor nou kit noumem dan lame Allah, nou demann Allah pou so proteksion, e nou demann Allah protez nou kont bann ki pe rod fer nou lemal, e sa dua la, li pou mwa, li pou zot tou. Alor donk, nou pena pou gagn per, sa ki Allah inn deside, nou aksepte, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Me mo dir ou enn bon nouvel, alhamdulillah, mo travay li ankor, vedir, li ankor on, pena nanye ki'nn arive, malgre finn ena plizier attempt, finn ena plizier fwa, dimoun inn fer zefor pou fer mwa deor, me mo destine pa dan lame X, Y, Z. Mo destine se dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, e mwa, mo ena full konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Salam aleykoum, pandan namaz Zohar, dan deziem rakat, at-tahiyat, mo'nn lir Daroud Ibrahim osi. Eski par sa daroud la, mo'nn azout enn obligasion oubien pilie dan swalat, bizin fer de sizda apre sa? Non. Normalman, ena diverzans bann oulama lor, vedir lir salam, dua Ibrahim apre at-tahiyat. Alor donk, lopinion, vedir enn lopinion for, se ke kan ou pe lir, mem kan ou pe fer swalat Zohar, kan ou finn lir at-tahiyat, vedir dan premie rakat, ou kapav lir osi Allahumma salli ala Muhammad, parski tousala apel sa at-tahiyat. Ou kapav sifi, vedir, lir selman ziska Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ou kapav azout ankor, toulede opsion, li permisib, pena okenn problem. Pena pou fer sizda sahou. Kestion swivan. Salam aleykoum. Kan boukou masjid pe fer swalat pandan konfinnman, mem bann masjid tawhid, pourtan li interdi, eski li enn pese, nou pe viol lalwa nou pei, pran kont? Alor, normalman, mo pa pou pran, vedir, mo pa pou koz, vedir, mo pa pe koz sa, mo pa pe pwint ledwa personn, bann dimoun ki'nn ouver masjid, ki pe fer swalat, pe fer Jum'a, mo pa pe pwint ledwa personn, bann dimoun ki'nn aprann, ki pe ouver masjid, pe fer swalat, me selman, mo ena konviksion total, vedir ke si ou demann sa, si ou demann mem kestion Board Larabi Saoudit, Fatwa Darul Ifta Larabi Saoudit, Kibarul Ulama, si ou dir bann Kibarul Ulama, dan mo pei, mo res dan enn pei ki ena 16% mizilman, nou dan enn pei a mazorite non-mizilman, ena enn lalwa, ena enn gouvernman, e gouvernman finn met restriksion ki masjid bizin pa ouver. Ki ou panse, Sheikh, eski mo bizin kont lalwa pou ouver masjid, oubien mo gagn drwa, mo bizin ferm masjid, obeir ziska ki tou retourn normal? Mo 1000% sir, mo ena yakin ki sa fatwa la pou vini pou dir ou non, ou bizin pa ouver masjid. Me selman, mo pa pe dir bann dimoun ki pe fer sa pe fer erer, zot pran zot responsabilite, sa ki pe ouver, sa ki pa pe ouver osi, li pran so responsabilite, Allah pou ziz nou zour Qiyama. Kestion swivan. Salam aleykoum, ena dimoun fer ruqya par kaptaz. Zot amenn enn dimoun malad e enn lot dimoun ki enn kapter. Zot demann Allah pou ki kapter la kapte djinn la e fer li koze. Osi, zot donn bann remed ruqya ki'nn ekrir lor paz, zot tranp sa dan delo pou servi, pou begne, pou bwar, et cetera. Kaptaz li koni kom par Ben Alima ki finn propaz sa dan Moris e zot montre ki dimoun la, li pe bien. Eski sa metod la, li permisib? Toudabor, enn kiksoz ki mo bizin atir latansion tou dimoun, pa vedir kan enn kiksoz, so rezilta li bon, vedir kiksoz la li bon. Nou pa get enn kiksoz bon pa bon par so rezilta. Par exanp, si enn dimoun li kokin, li ris e li donn lepov, e lepov pe resi, bann pov pe resi manze, bwar, zot vant pe plin. Rezilta la, li bon. Eski mwayin la, li bon? Non, pa vedir. Se pou sa ki bann oulama dir, الغاية لا تبرر الوسيلة. Lobzektif ki nob, li pa zistifie le mwayin. Si le mwayin, li pa dapre Koran ek Sunna, mem ki ou finn bien, li pa akseptab, mem dapre lalwa legal. Par exanp, mwa, mo lir kelke soz lor medsinn, mo ekout inpe lor YouTube, apre mo rant dan lopital san permision, mo koumans ouver lor latab loperasion, mo koumans fer loperasion enn dimoun. E dimoun la inn bien. Eski minis pou met enn meday dor dan mo likou? Non, sa ki pou fer, pou met menot an feray dan mo lame, pou met mwa dan prizon. Parski mo napa gagn drwa fer sa. Alor donk, se pa lobzektif la ki tien, se le mwayin. Alor donk, sa ki mo kapav dir ou konsernan Ben Halima ek so konpagni, ek so lekip, se ke zot pa pe pratik Lislam dapre bann oulama. Savedir, sa pratik la zame finn koni, ni alepok, ni dan lepok le kat imam, alor bizin evite. Res lwin avek Ben Halima, res lwin avek so pratik. Si ou anvi res lor le drwa semin, res lwin. Konsey ki mo donn ou, mo konsey se pa revelasion. Si ou anvi pran mo konsey, alhamdulillah, mo dir ou res lwin avek Ben Halima, res lwin avek tou bann ki inflianse par Ben Halima, res lwin avek bann dimoun ki fer amenn Ben Halima. Ou pou, inshallah, ou pou toultan dan le drwa semin. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo pe anvi kone ki dat, ki ler nouvel linn pran nesans, de lapar de nou frer Abdullah Seriz. Alor, dan sa mwa de Ramadan, inshallah, nesans lalinn li pou mardi, 23 er, 23 er, vedir aswar, 11 er aswar, e vizibilite le landime, vedir merkredi. Li pou posib, me selman tre, tre difisil pou nou trouv lalinn merkredi, me for probabilite se zedi ki nou pou trouv lalinn e Ramadan li pou vandredi, potansielman. Kestion swivan. Si enn madam so manstriasion fini lor setiem zour, pandan de zour, pena nanye, e apre sa, li gagn enn matier maron ki desann, apartir ki zour ki li kapav fer namaz? De lapar de nou frer Adil. Li depann, enn madam bizin konn so lekor e li bizin toultan vey lor limem. Si enn madam, toultan li gagn so period 7 zour, e answit, apre 7 zour, li blan, kan li tcheke li blan, savedir so period inn termine. Toultan koumsa, lerla enn zour li remarke, e apre 1 an, 2 an ki li gagn period, apre 10 an ki li finn gagn period, toultan ti mars koumsa. Apre enn zour, li trouve apre setiem zour, li blan, apre 2, 3 zour, li trouv enn tras, oubien lor neviem zour, li trouv enn tras. Enn tras ti kouler maron, kouler sal. Eski period? Nou pa konsider sa period. Savedir li gagn drwa, li oblize fer namaz kouma li blan. Kouma li blan, li oblize fer namaz e li gagn drwa ranplas so roza. Me si toultan, kan li pe gagn so period, li gagn so period 7 zour, lerla landime, li paret blan, apre enn ti tras. Tou le mwa koumsa, savedir so period se 9 zour. Si toultan li gagn 7 zour disan, apre enn poz, apre enn tras, enn tras, toultan li koumsa, savedir so period toultan li pou 9 zour. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.